liber sa Pay Station Max la, be, koumadir, mo gagn akse a mo bann tranzaksion, koumadir? Kestion bien big, hein? Vini, mo explik twa. Premie dabor, lor la Pay Station Max de MYBS ek Visa, zot gagn akse a tou zot bann tranzaksion di zour e de lavey. Anplis de sa, zot pou ena akse a enn back office web. Lor sa back office web la, zot pou ena detay tou bann tranzaksion ki pas lor zot Pay Station Max. E sa back office web la, li pou zot, parski zot pou ena enn login ek enn password, donk personn apar zot pa pou kapav trouv bann detay zot tranzaksion. Donk, zot pena pou al lor online banking sa labank la, internet banking lot labank la, al lor aplikasion lot labank la, al lor sit web lot labank la, parski tou zot bann tranzaksion, ki li par kart ninport ki labank ou aplikasion de peyman mobil ninport ki labank, tousala, li pou recorded lor enn sel back office, zot back office web ki available kan zot pran la Pay Station Max de MYBS. E lor sa back office web la, zot pou gagn zot bann stati de tranzaksion, zot bann sif mansiel, plin dot poursantaz e de statistik ankor. Donk, peti komersan, peti komersant, mo voy fraz Lydia, pran zot Pay Station Max pou lakanpagn Kas dan Ta de MYBS e Visa. Ok, pa dir, pa dir. Avek Kas dan Ta, avek MYBS Pay Station, nou lavi serye. Napa kas san kas. Ek Lydia, nou napa pankot, partou kot nou ale. Avek Kas dan Ta, MYBS Pay Station, zis konplet lezot aplikasion. Napa kas san kas. Fer sanzman, nou